Hello everyone. Today I will show you how to make cheese steak egg roll with hands of the woods mushroom សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នារបៀបធ្វើ cheese steak ណែមចៀនជាមួយនឹងផ្សិត hand of the woods ដែលខ្ញុំបេះមកពីព្រៃ You need 2 pounds of beef យើងត្រូវការសាច់គោ2 pound hands of the woods mushroom ផ្សិត hands of the woods ម្ទេសប្លោក1 1 large green bell pepper 1 large onion ខ្ទឹមបារាំងអាធំ1 egg roll wraps សំបកណែម cheese any kind you like ហើយនឹង cheese យើងចូលចិត្ត cheese មួយណាក៏បានដែរ half teaspoon of salt អំបិលកន្លះស្លាបព្រាទូច mix it with water លាយជាមួយទឹកនេះគឺជារបៀបដែលខ្ញុំសម្អាតផ្សិត hands of the woods This is the way how I clean hands of the woods pick one piece at a time layer by layer យើងបកមួយប្រទះទៅមួយប្រទះហើយយើងចិតអញ្ចឹង looking for black spot in the spore that's the dirt យើងមើលអាពណ៌ខ្មៅដីជាប់នឹងផ្សិតហ្នឹងយើងកាត់ចេញ Now we can cut hands of the woods mushroom ឥឡូវនេះយើងអាចកាត់ផ្សិត hands of the woods cut green bell pepper យើងហាន់ម្ទេសប្លោក cut onion ឥឡូវនេះយើងហាន់ខ្ទឹមបារាំង cut beef thinly ហាន់សាច់គោឲ្យស្ដើង Heat up the pot add oil យើងដាំខ្ទះឲ្យក្តៅហើយថែមប្រេងថែមខ្ទឹម add garlic ថែមស្ករ add sugar saute until it brown យើងឆាឲ្យក្រហមហើយ put hands of the woods យើងដាក់ផ្សិត hands of the woodsឲ្យសព្វ you stir it up good Now we can add onion ឥឡូវនេះយើងដាក់ខ្ទឹមបារាំងបានកូរជាមួយ saute with hands of the woods ឆាជាមួយផ្សិត hands of the woods ឥឡូវនេះយើងដាក់ម្ទេសប្លោកបាន Now we can add bell pepper saute it with all the other vegetable oyster sauce ដាក់ទឹកខ្យងadd chicken powder ដាក់ម្សៅស៊ុបមាន់ add black pepper ដាក់ម្រេច saute it mix it all together and set it aside យើងឆាឆ្អិនហើយយើងទុកមួយឡែក Now we can cook the beef ឥឡូវនេះយើងនឹងចម្អិនសាច់គោម្ដង Heat up the pans ដាំខ្ទះឲ្យក្តៅ add oil ដាក់ប្រេង add garlic ដាក់ខ្ទឹមស add sugar ដាក់ស្ករ saute until it brown យើងឆាឲ្យពណ៌ក្រហម add beef ដាក់សាច់គោឆា10ទៅ20 minutes
Saute 10 to 20 minutes until the water is all out យើងឆាឲ្យរីងទឹកឲ្យអស់ Now you can add oyster sauce យើងអាចដាក់ទឹកខ្យងបានរីងទឹកឲ្យ the water is out chicken powder យើងដាក់ម្សៅស៊ុបមាន់បាន saute it កូរអញ្ចឹងណា black pepper ម្រេច Now we can put the vegetable ឥឡូវនេះយើងដាក់បន្លែចូលបានឆាជាមួយគ្នា Add fish sauce ដាក់ទឹកត្រី Saute mix it together យើងឆាលាយចូលគ្នាទុកមួយឡែកឲ្យត្រជាក់ and set it aside let it cool Now we need to make the sealer by using cornstarch យើងធ្វើសម្រាប់លាបសម្បកណែមយើងប្រើម្សៅឆាមួយស្លាបព្រាធំទឹកកន្លះកែវ water half cups ហើយយើងដាំលាយឲ្យពុះដើម្បីយកទៅបិទណែម You use this cornstarch with water to seal the egg roll instead of eggs. Some people they use egg, but I use these cornstarch and water. You cook until it's clear. យើងដាំឲ្យវាថ្លាអញ្ចឹងណា Now we can start wrapping egg rolls. ឥឡូវនេះយើងនឹងចាប់ផ្ដើមមូលណែមបាន I use 1 piece of cheese ខ្ញុំប្រើ cheese មួយប្រទះ but when I use it when I roll the egg roll it crack on the side ពេលខ្ញុំយកមួយប្រទះ cheese ហ្នឹងវាប្រេះខាងចំហៀងណា This one I'm using half of the cheese មួយនេះខ្ញុំយក cheese ពាក់កណ្ដាលកុំឲ្យវាប្រេះមកពីវាក្រាស់ពេកណា When I use the whole piece of cheese it make it too thick when I wrap it it's ripped
Now we are done wrapping egg rolls ឥឡូវនេះយើងមូលណែមហើយ Heat up the pans, add oil យើងដាំខ្ទះឲ្យក្តៅហើយយើងថែមប្រេង Use the chopsticks to test the oil យើងយកចង្កឹះឈើសាកខ្លាញ់ឲ្យក្តៅ Now the oil is hot, you add egg roll ឥឡូវនេះខ្លាញ់ក្តៅហើយយើងដាក់ណែមចៀនបាន Fry egg roll 10 to 20 minutes យើងចៀនណែម10 to 20 minutes ឲ្យក្រហម until it turn golden brown My heat is medium ភ្លើងខ្ញុំល្មម Now our egg rolls are done ឥឡូវនេះណែមយើងឆ្អិនហើយយើងអាចស្រង់បាន You can take it off the oil and put it on a strainer Just want to say thank you for follow along with me how to cook cheese steak egg roll with hands up the woods ខ្ញុំសូមអរគុណច្រើនណាស់ដែលតាមដាននាងខ្ញុំធ្វើ cheese steak egg roll ជាមួយផ្សិត hands up the woods